Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha malunga nabantu abaninzi bebeka ke izikhalazo bethetha ngendlela. Uyangena kuma social media bayatsho ke izimvo ezohlukeneyo malunga neeplayers ke sithe zabeke iKaizer Chiefs kumele yazikhulula neeplayers kumele iKaizer Chiefs ingazikhululi. Abaninzi bathi ke iKaizer Chiefs mayingasayinisi ii-contracts abantu abangangenisi kwanto ngaphakathi eqeleni labo. Bathi ke iplayer ayinohlala iminyaka emine nemithathu etimini eyi-1 ibe ingayenzeli into loo timu. Akho sidingo sokubana ke iKaizer Chiefs zisukulise ngabo badlali, imele bakhulule ngoba abo badlali abo sekucaca into yokubana ke sebefeyilile akho nto bazoyenzela yona iKaizer Chiefs. Masiyicacise ke le nto ke baphulaphuli. Luluvo nemibono yabathandi bebhola eMzantsi Afrika, ayomibono yale channel ke, luluvo nabathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika inkundla zokuxhomana pha ku-social media bebeka ke izimvo zabo ezohlukeneyo. Abaninzi benza umzekelo ke ngoDillon Solomons. Nizamkhumbula into yoba uDillon Solomons umfana omdala contract yakhe ebeyinikezwa phaa izolo. Contract yakhe umfana omdala ke unikezwe unyaka oyi-1 phaa liqela ke leKaizer Chiefs. Ngomnye ke wabadlali umfana omdala ekudala phaa kwiqela leKaizer Chiefs esuka phaa kuBoroka Swallows. Umfana omdala uzothi ga ngoku bathi ke akho galelo analo phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Akho sidingo bese senza iKaizer Chiefs isisokolise ngokumsayinisa ke i-contract umfana omdala. Banintsi ke abadlali ke bebethetha ngabo phaa, uquka ke Osibongiseni Mthethwa, uquka ke abadlali ke abanye ke sebehambile Augustine Sirino, George Mahlowu. Kubekho uPros Vuma umfana omdala naye contract yakhe umfana omdala naye ifikelele esiphelweni. Batsho ke becacisa besithi abo badlali ke abadlali kudala bepha kweli qela akho galelo bazanalo. Yeyenu ke baphulaphula fake ndive ngani ke nento yokubana ingaba nani ihambelana na nalo mbono. Thina masingene ke phezu kwalo mbono ke sithi gqabagqaba nje kancinci. Sijonga thina ii-positions ezi zeKaizer Chiefs uqala phaa kwi-right back ukuya phaa kwi-left back. Khumba into yokubana ke iKaizer Chiefs kulawo macala omabini iyathanda ukusokola ngoba xa kulimele phaa uThabiso Monyane bekade engekho uRefros ne-injury ende. So uThabiso Monyane betshintshana phaa noDillon Solomons. Xa sekuthe kwabuya phaa ngoku le ndodanyana yakwaFrozler, ndicinga uba za-right back zontathu phaa kwiqela leKaizer Chiefs zirayithi xa kubhekwa phaa eAfrika. Khumbulani kaloku baphulaphula into yokubana iKaizer Chiefs iphinde iyodlala imidlalo yaseAfrika phaa kwi-CAF Confederation Cup. Niyayiqonda ukubana ke Afrika kuyasokoleka, kuzawufuneka iiplayers ezininzi kwiposition neposition nganye phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Umzekelo phaa kwi-left back yabo nguBrandley Cross, ibile nkwankanyana kwaMako. Kodwa okubalulekileyo sawufane sithi left back eKaizer Chiefs othi ga ngoku iyi-1 isenguBrandley Cross yedwa umfana omdala osakwazi ukuyimela laa ndawo. Yiloo nto sithi ke thina kwezinye indawo abazithethayo noko asihambelani nabo, kwezinye siyabaphikisa. Kodwa ke yeyenu nodwa ke baphulaphula ke ningene ke nani ke nisho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.